Nyob zoo tsaus ntuj rau tsoom phooj ywg sawv daws yom, lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom yuav nce chaw pw lawm. Es yog li ntawd yuav los ntsib sawv daws ib pliag, es hmo no yuav pw lawm ces tsis teem naj lawm na, tsis make up lawm, los lub ntsej muag xub xub lawm xwb. Es txhob xav li cas thiab, txhua txhua zaus los nyob rau saum huab saum cua no ces zoo nkaus li yeej teej nab zoo zoo mam los xwb thiab, tiam sis mas thib no yuav pw lawm xwb ces tsis ceem pes yuav teem naj lawm. Es yog li ntawd lub sij hawm yuav pw ces xav los hais good night rau tsoom phooj ywg sawv daws thiab yuav los mus tham txog txoj kev txij kev nkawm, txoj kev sib nco ntawm peb txoj kev txij nkawm yom. Vim rau qhov peb tuaj nyob li no ces zoo nkaus li tuaj nrug deb deb thiab tuaj nyob nrug peb tus txij nkawm ntev ntev tag kev, tsis hais poj niam tsis hais txiv neej. Sawv daws nyob rau xab tha nab kas ntawm COVID no ces yeej tau nyob nrug deb deb ntawm yus tsev neeg, ntawm tus neeg yus hlub. Tej txhia muaj poj niam me nyuam, nrug poj niam me nyuam lawm tsheej hli, tsheej qas tog hli, tsheej ib ob hlis mam tau mus ntsib yus tej poj niam me nyuam ces yeej muaj txoj kev txhawj xeeb, txoj kev nco, txoj kev sib hlub sib nco kawg nkaus. Tiam sis mas peb ua tsis tau li cas vim rau qhov COVID los mus control peb lawm no yom. COVID los zoo li no, COVID los yeej nqa yam zoo yam phem los rau peb thiab. Qhov zoo zoo ces yog qhov peb tau tuaj nyob dawb dawb, nyob noj pw haus. Ib sim neej muaj tsawg tsawg zaus zoo li no xwb na. Qhov nyob txog caij es lawv nqa zaub nqa mov los rau yus noj, yus muaj dej sov dej kub los mus da nyob rau yus xaiv, yus muaj lub chaw zoo zoo es txias txias rau yus pw. Lub sij hawm zoo li no mas muaj tsawg tsawg kawg nkaus, txhua yam txhua tsav npaum li xav thev khe lawm xwb, es yus tsis nco qab txhawj dab tsi. Tiam sis qhov phem uas COVID coj los rau peb ces yog COVID muab peb txoj kev txij nkawm, txoj kev niam txiv tub, txoj kev phooj kev ywg, txoj kev sib hlub sib raug zoo ntawd muab cais tag nrho na. Cais nyias nyob nyias ib lub ntuj zoo nkaus li nyias nyob nyias ib lub ntuj, nyias nyob nyias ib rooj teb na. Koj tsis pom kuv, kuv tsis pom koj, sib pom hauv lub xov tooj xwb. Ces qhov no yog ib qho uas tsis zoo uas COVID nqa los rau peb, tiam sis mas thov kom sawv daws dhau qhov no mus sai sai na yom. Ces yog li no, lub sij hawm no yuav yog lub sij hawm kuv yuav mus pw lawm es yuav los mus muab lub sij hawm no tham txog peb txoj kev txij kev nkawm, txoj kev sib hlub, txoj kev sib nco me ntsis ua ntej yuav mus pw. Vim rau qhov yus tuaj nyob li no yus tau tau zoo kawg, sawv ntxov tsees muaj neeg nqa zaub mov ncho log los rau yus noj. Tav su yus tsis tau tshaib plab txawm sis muaj zaub mov ncho log los rau yus lawm. Tsaus ntuj yus twb tsis tau nco qab txog, twb tsis tau hnov lub plab tshaib txawm sis khob khob qhov rooj nqa zaub mov los lawm thiab. Ces zoo nkaus li yus mas tau zoo tshaj plaws, muaj dej qab qab rau yus haus. Tiam sis mas yus ib lub siab hlub hlub thiab tshua tshua txog yus tus txij nkawm. Yog cov muaj poj niam me nyuam lawm los lawv nco nco txog lawv poj niam me nyuam. Ho zoo li kuv no tsis tau muaj me nyuam ces muaj tus hlub rau yus nco xwb na. Yus nco yus tus txiv, nco yus tus txij tus nkawm, lub sij hawm ob leeg nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke, da dej ua ke. Kuv tus txiv wb mas thaum kuv mus txog tsev mas wb tsis tau muaj me nyuam thiab mas zoo nkaus li wb kab kab ntsab na. Ces yuav mus qhov twg los ob leeg mus ua ke, yuav ua dab tsi los ob leeg ua. Sawv ntxov tsees ces yus ua zaub ua mov ces nws mus ua hauj lwm sab nraud, ua hauj lwm khaws tej khoom hauv vaj hauv tsev, puas los mus ua hauj lwm kho vaj kho tsev tej, los mus ua vaj ua tsev tej zoo li no na. Nws los mus pub nyuj pub qaib pub npua, saib qaib saib npua, tag nrho hauj lwm sab nraud tso rau nws, ho yus ces ua mov thiab ua zaub na. Ua mov thiab ua zaub tau rau tau ces hu nws los noj mov. Thaum lub sij hawm noj mov los muaj ob leeg noj. Thaum mus da dej los koj yeej tos kuv, kuv yeej tos koj. Ob leeg yeej mus da dej ua ke, koj txhuam kuv nrab qaum, kuv txhuam koj nrab qaum. Tej thaum yus mus hauj lwm los sab sab es yus nplaum nplaum thiab yus chob chob ib ce ces yus mus da dej ua ntej tsis tos nws xwb ces nws kuj hais tias, Ua cas koj da dej tsis tos kuv li no. Zoo nkaus li yus zoo zoo siab tias ua dab tsi los ob leeg ua ke no na. Ces zoo nkaus li yus nco nco nws lub sij hawm yus tuaj nyob li no, ces yus nco nco nws kawg thiab. Thaum sawv ntxov tsees lawv xa zaub xa mov los rau yus noj los ua rau yus nco txog nws ib zaug. Thaum tav su es lawv xa zaub xa mov los rau yus noj su los yus nco nws ib zaug. Tej zaub mov qab qab uas yus noj los yus xav kom muaj nws nrog yus noj. Kuv tus txiv mas yog ib tug neeg uas noj mov noj ub noj no ntxim ntxim qab thiab noj tau zoo nkaus li noj tau qab qab tag kis na, ces thaum kuv noj ib yam dab tsi los kuv nco nco txog nws kawg. Es yog li thiaj yuav los mus tham peb txoj kev sib hlub hauv peb txoj kev txij nkawm me ntsis. Tej tug nws ho muaj txoj kev sib hlub tshaj qhov no lawm los kuj haj yam zoo thiab nrog lawv zoo siab kawg na. Ho tej tug nws ho tsis tau muaj txoj kev sib hlub, tsis tau muaj txoj kev sib hwm sib pab nyob hauv lub cuab yim neej, tus niam tsis txawj hais lus tsis txawj hwm tus txiv los tus txiv tsis txawj hwm tsis txawj hais lus rau tus poj niam, tsis txawj sib txhawb, los yog xav hais tias xav kawm los yog xav sim coj mus ua rau yus tus txiv, sim coj mus coj rau yus tus txij tus nkawm seb nws puas muaj kev hloov pauv ntawm yus txoj kev txij nkawm, los kuj sim coj mus tsav coj rau hauv yus lub neej seb yus txoj kev txij nkawm puas muaj txoj kev kaj siab na. Peb ua neej nyob no mas yog yus tau tus txij tus nkawm sib sib hlub, txawj txawj sib yoog, txawj txawj sib coj, mas zoo nkaus li lub niaj lub xyoo luv luv rau peb, lub sij hawm tsis txaus rau peb nyob ua ke. Qee lub sij hawm muaj txoj kev sib cav sib ceg hauv txoj kev niam txiv los nws tsuas yog qee lub sij hawm xwb os. Tsawg tsawg lub sij hawm thiaj muaj txoj kev sib cav sib ceg sib chim xwb, ho feem ntau yeej muaj txoj kev zoo siab txoj kev kaj siab. Yus muaj tus txiv nyob nrog yus lawm, zoo nkaus li yus kaj kaj siab, zoo nkaus li yus lub tsev sov sov, zoo nkaus li yus pw los yus tsaug tsaug zog na. Ho yus mus ib txoj kev twg yog muaj yus tus txiv ua yus luag mas zoo nkaus li yus hnov kaj kaj siab thiab hnov zoo nkaus tau tau luag tsis nco qab ntshai dab tsi. Txawm ntuj teb ntuj tag hmo los yus lub siab yeej kaj lug thiab yus yeej tsis nco qab ntshai ib yam dab tsi li na. Muaj qee leej txij nkawm los yog qee leej poj niam uas kuv tau pom thiab kuv tau nrog ua ke. Thaum muaj noj muaj haus tej lawv hais tias yog lawv tus txiv nyob nrog lawv ces lawv tsis lom zem thiab lawv tsis xav noj pluas mov ntawd, pluas mov ntawd tsis qab rau lawv. Tiam sis mas nyob li ntawm kuv tus kheej na kuv txawv os. Lub sij hawm thaum kuv mus txog tom vaj tom tsev lawm, es muaj ib pluag noj ib pluag haus hais tias yog yus ib co poj niam lossis yog yus ib co niam tsev sawv daws sib koom nyiaj yuav ib yam dab tsi coj los mus ua noj ua haus na. Yog tsis muaj yus tus txiv mas yus noj tau tsis kaj siab, yus noj tau niag ntxhov ntxhov siab ho yus noj tau yam tsis qab na. Ces txhua txhua zaus uas muaj noj muaj haus, kuv yuav tsum coj kuv tus txiv lossis yog kuv tus txiv yuav tsum nyob ntawd mas kuv thiaj li qab siab noj. Tiam sis mas qee leej poj niam mas lawv tias lawv tus txiv nyob ntawd ces lawv noj tsis qab thiab lawv tsis kaj siab thiab zoo nkaus li lawv tsis lom zem. Ces tej zaum peb txoj kev sib tsav coj lossis yog peb txoj kev txij nkawm nws yeej sib txawv thiab tiam sis tsis paub hais tias zoo li cas. Yus nyob deb ntsia, yus nyob sab nraud ntsia xwb mas zoo nkaus li lawv txoj kev txij nkawm, lawv txoj kev sib hais lus, txoj kev koj hais lus rau kuv, kuv hais lus rau koj mas hais loj loj kawg thiab hais siv cov lus phem phem kawg nkaus. Zoo nkaus li yus hnov lawv cov lus ntawd ces ua rau yus nyiam tsis tau na. Yus xav tias cov lus ntawd tsis yog ib co lus uas yus muab coj los siv rau hauv yus lub cuab yim neej, tsis hais tus txij nkawm los yog tus cov me nyuam na. Muaj tej khub niam txiv mas tus niam tus txiv hais lus phem phem rau poj niam me nyuam, ho tej khub niam txiv mas tus niam mas hais lus phem phem rau niag txiv thiab cov me nyuam. Yus yog tus nyob sab nraud yus tsis paub txog lawv teeb meem tias vim li cas lawv thiaj li siv lawv cov lus ntawd tas li. Tej zaum lawv yeej ib txwm siv los lawm es lawv cia li swm lawm es lawv cia li siv hav heev, es lawv thwm pes lwj paus kab tib ntawm lawv, tiam sis yus yog tus nyob sab nraud thiab yus tsis tau siv cov lus zoo li ntawd ces yus hnov zoo nkaus li nws tsiv tsiv rau yus mloog kawg na. Ces yog yus tus txiv siv rau yus los ntshe yus tsis nyiam thiab, yog yus siv rau yus tus txiv los yus tsis nyiam, yus tus txiv yuav tsis nyiam thiab. Es peb ua txij nkawm nyob mas yuav kom zoo tshaj plaws, peb yuav tsum muab lo lus zoo coj los mus hais rau peb tej me tub me nyuam los yog hais rau peb tus txij tus nkawm xwb, es thiaj li ua rau peb txoj kev txij nkawm muaj txoj kev kaj siab, muaj txoj kev sib hlub sib pab, muaj txoj kev sib nco, koj mus qhov twg lawm los kuv thiaj tos tos koj, kuv mus qhov twg los koj tos tos kuv. Ho yog yus siv cov lus phem phem los yog yus muaj txoj kev sib cav sib ceg na, ces koj mus qhov twg lawm los kuv hnov zoo nkaus li kaj siab nrig rau kuv. Kuv yog tus mus lawm los zoo nkaus li tshav kuv ntuj nrig tsis xav rov qab los tsev lawm xwb. Es yog thaum peb lub neej muaj txoj kev ntxhov ntxhov siab, txoj kev ntsawv ntsawv siab, es tus niam hais lus phem phem rau tus txiv, tus txiv hais lus phem phem rau tus poj niam ces zoo nkaus peb ua yam dab tsi los tsis tshua nce tes na. Yus muab saib los mus lawm yog hais tias yim neej twg muaj muaj txoj kev sib cav sib ceg ces yim neej ntawd nws lub neej yeej ib nyuag poob qab dua lwm lwm tus cov uas tsis muaj txoj kev sib cav sib ceg rau hauv lawv lub cuab yim neej na. Raws li kuv nco tau ib co lus qhuab ntuas los ntawm ib tug txiv tsev los yog ib tug yawm txiv na, nws hais tias plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, lawv los txog ntawm yus lub qhov rooj na, es yus tus txhiaj meej hais rau cov plig qoob plig loo ntawd tias, plig qoob plig loo, koj txhob los, kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas sib sib cav sib ceg li, kuv twb tsis xav nyob, kuv twb yuav tawm khiav, es koj txhob los no ces zoo nkaus li ua rau plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub cia li tsis kam nkag los rau hauv yus lub tsev na. Ho yog khub niam txiv twg txawj txawj sib hlub, txawj txawj sib hais, txawj txawj sib coj hauv lub neej, ces plig qoob plig loo los txog ntawm qhov rooj ces txhiaj meej hais tias, plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub, kav tsij los kav tsij los, niam thiab txiv lawv mas txawj txawj sib hlub, txawj txawj sib hais, txawj txawj sib coj, kuv nyob mas kuv sov sov siab kaj kaj siab tag kev, kav tsij los peb sawv daws nyob. Ces plig qoob plig loo plig nyiaj plig kub thiaj li los, ces lawv yim neej ntawd thiaj li ua lub neej nce tes khwv nce tes zog. Ces qhov no tej zaum nws yeej muaj tiag tiag, tsis tau muaj ib yam dab tsi los mus phib xuj rau peb pom rau peb paub hais tias qhov yog tseeb los yog cuav, tiam sis mas muab saib los lawm tej zaum nws yuav yog tiag tiag, vim rau qhov lub neej kaj kaj siab, txoj kev txij nkawm txawj txawj sib yoog txawj txawj sib coj ces zoo nkaus li ua rau yus khwv yam twg los yus qab siab hlo khwv, ces yus qab siab hlo khwv yam twg lawm ces yam ntawd cia li tshwm los tau zoo zoo li yus lub siab xav na. Es yog li ntawd tus txij tus nkawm, tus niam los yog tus txiv twg, yog nws keev siv cov lus phem phem, cov lus tsiv tsiv mloog rau nws tus txij tus nkawm, rau nws tej me tub me nyuam lawm los ho sim hloov los mus hais lo lus kom muag, lo lus kom mos, lo lus kom zoo, los hloov yus tus cwj pwm me ntsis seb yus lub neej puas hloov pauv puas txawv dua li qhov niaj hnub tam sim no yus nyob yom. Es yog li ntawd kuv los ntsib sawv daws li no xwb es yuav mus pw lawm, tsaug tsaug zog lawm thiab es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm hnub.